apo, mas dawak na itsura musika. Dandaman takitak man. Ala, badagpantay. Ala. Ada timang luklo ka niya musika anak ko. Huwag nga rin na. Aji, pakitan man di mang lulo. Aji, suso nakit sa balitarid na. Ipakitan na anak ko. Ipakita. Kasta rin. Badi ka babain si Kata. Ala, apikastag, tutot. Apo, Diyos ko, television ka. Ala. Ala. Aray. Ana. Aray ko. Litan. Apo. Abay, ano na, dito yung ubeng. Awan. Abay, kumawan. Ibagam. Awan. Ibagam! Nagsakit. Basbaso na ating ubeng. Lukayam. Nagsakit. Maan nga ba rin? Patayin ka. Nagsakit. Madikayati. Apay, ano tinarabid mo to? Inangkabin mo to? Awan, garho. Nagado kayo tinig. Awan, may Han nga sakla. may sama to. Sino tigaduam? Awan, may sakla. Haan nga mabalik. Ibagam. Nagsakit. Napunyamit isto na. Ano ating kabin mo to yung ubeng? Awan, garho. Amo, ibagam. Ibagam. Po. Patayin ka. Aklo. Tara, aklo. Apay, aklo ting kabin mo. Nangikabilang ka niya na. Tine. Apay, yung kabin mo, dati aklo, teta, karabukop Han, tubig. itipay ni. Apay, nagado nga aklo. Iso na labagan ni. Mungay-mungay na. Ay, ikatem. Nagsakit mo rin. Ikatem. Nago, ang sakit. Ikatem muna. Paano kaya? Puwe, hindi katigo. Kanong pa yung kabel ato? Kanong pa yung kabel? Tatay lang. Apay, tatay lang. Nagsakit yung ima ko. Apay, nakakita mo. Nakita ko lang sa nagpintas gamin. Napintas ato eh. Kitinong Aray robot ko, na. nagsakit. Nagpapindating mo, babe. Madikar kay ate. Nasakit. Okay na. Ay, Luka, tumpayin ka. ay, handa ka kaskas ka. Patay ka na tan. Nagsakit garo. Kahit mo taaklo mo ti kabel ko tangiwat mo. Ang taknuawan mo ti kaskas mo. Made. Nagadu kayo ni lima kayo. May sakit. Ananagan mo. Nabanog ako. Ananagan mo. Awan. Ay talaga nga. Pagpangungitin na. Ako, Ananagan mo. Awan garo. Ay! May isa. Awan. Ikabil ko Awan ate. garo. Ikabil ko ate. Mangagas na. Amok mo lang timangkas to. Ikabil ko ti. Awan garo. Anak mo dayton. Mano ti anak mo 5, di ba? Ti anak mo. Maligad. Walang anak ko. Ay, 5 ti anak mo. Talalakero ko. Nagsakit. Kabit ka ba, Ket? Amok lang kabit ka pa. Amok. Duwa ti kabit mo. Madidala matilhin. Apo, nagsakit. Nagsakit. Tatala ti yung kan. Apo, sabi lang, isto na, lukayam, nagsakit. Ikatip nga roda. Wait, ato yun eh. Ano tinagan mo? Ano tinagan mo? Nagan mo, ibogo. Ay! Am-amo ka ka talaga. Sika jagat-gatang gipalingkit ti karde. Nagadong nga paspata. Isumit lang nagad ado. Tipo ako. Or then isibakpakan mo aja aya. Wait, nagsakit, lukayam. Ikatim nga roden. Apo, nagsakit, lukayam. Lukayam. Wait, sak ni Joa. Ay, sige. Ikatim ka roden. Ikatim. Palok. Ikatim. Anak? Atuin. Sinyakan ko. Atuin. Sinyakan daw, sinyakan ko. Agasan eh. Awanin. Pwede niyo susumama. Tumboy na, tumboy.